Nos a kuminsá eigenlijk for di yüni pa e petishon pa artíkulonan di skol. Nos di RCN SZW ta dirigí pa e hóbennan, e studiantenan ku ta sigui estudio na SGB òf MBO. Kiko tin ku hasi pa hasi e petishon? Mester hasi un petishon, mester yena e formulario anto huntu ku e rekisitonan ku mester, dus komprobante ku ta inskribí na skol òf último rapòrt, bank statement di tur kuenta di banko anto ku entrada di kas. Ki dia mi por hasi e petishon aki? Ok, den yüni, yüli ku ougùstùs nos ta tin orarionan di konsulta speshal, pero for di awor por pasa di djaluna pa djaweps entre ocho or ku 10 or di mainta pa hasi e petishon. Por hasié online tambe. Esta ku riba nos website www.rijksdienstcn.com bor di e kopia di Asuntonan Sosial, Onderstand Partikular, Boneiru, anto e por haña e formulario i tambe tur e rekisitonan. Ta hasi petishon pa uniform, dus e uniform ku e logo di skol, e klas, anto pa artíkulonan pa hinka den e tas, anto pa tas, keds ku jeans. Tin un fecha ku esaki ta terminá? No. Eigenlijk e sorto di petishon aki un persona por hasié henter aña. Nos ta pone énfasis den e temporada aki dor ku ta e temporada di skol ta sera, skol ta habri, etsetera. Dus hopi bia bo ta kumpra kosnan nobo, pero eigenlijk henter aña por hasi un petishon. Dus eigenlijk awor aki, no opstante ku skol a kuminsá kaba, e personanan por hasi petishon ainda. Nos a komprondé ku e muchanan di un studiante di MBO tambe tin akseso na hasié riba su mes? Korekto. Si e yu aki tin 18 aña òf mas, e mes por hasi petishon. Su mayornan no ta hasi petishon, pero e mes ta hasi e petishon pa yega na e artíkulonan di skol. E tambe tin ku bin ku salaris slip òf kon ta kontrolá esaki? Si, ta dependé su entrada, no? Si e tin, por ehèmpel, studiefinanciering so, ahorita esei e tin ku komprobá, pero si e tin un job òf algu asina, e tin ku demostrá kiko su entrada ta. Anto e mesun kriterionan ahorita konta pa nan tambe. Pregunta ku nos haña tambe di parti di mayor: por hasi e petishon dos bes den aña eskolar? Ta dependé e motibu ku e persona ta hasi petishon. Por hasi petishon semper, pero nos ta bai evaluá e kaso kiko ta e motibu ku ta hasi petishon di dos bia. Mayornan òf e alumnonan ku ke den kontakto, unda nan por haña mas informashon? Ja, nan por pasa serka nos den orarionan di konsulta òf nan por tuma kontakto ku nos via di email. Nos email ta onderstand@rijksdienstcn.com òf tambe nan por tuma kontakto via di nos number mobil. Nos tin app riba dje tambe, dus por app tambe hopi mas fásil na 795 50 53.